Schossen nicht möchte. Ja. Schon mit aus dem Rapper. Genau das Gefahr. Es gibt eine Mekina immer, in der Karte, genau. Ich bin am Mekina, ist Dursa. Ja. Das ist so, das war ein Krieg, aber sehr gut. Ay gene bu çöldü. En yanı bıran yeri. Ales olmuş, ales olmuş. Kemiyat istiyormuş. Hamar ban çıkar. Միա ծավանըներ գոնը դիակը փագեին գելի։ Միա ծավանըներ դիակը փագեին գելի։ Նկարելու համար էլի։ Yeni ira şitçi. Thank you.
Yabancı. Abi en çok alacağım onu. Համար ուրա հասել։ Հա։ Են մի համաները։ Դեմը Եսելեսենց ուտար չէ իտեմ սենց դեպքեր։ Ստեղ կանի անգամ եղել ա դեպքեր, բայց ես զեվի չէ է, դաժան։
Ha, esa hiç ha. Mən atıstığınız verviz qadır birini. Anı, direk. Valla ki. Beni araştırın. Tam hep de ben.
Rahat ol. Gayet korkma. Ay kusur var. Joğurcan mı verken het ha? Het eli joğur. Sıkma bela.
կանդե։ Լեկներես հետ ողբեր։ Thank you.
مهتون است کی دل؟